Kümtsü lau inaqhe lokivipe thapesü tsülani. Ningu aküpüghü huthumpizu ina Alhou tsa phisüna akienshena huthukeu shini. Colossian mi akedo 1 ajo 28, eno Colossian mi akedo 2 ajo 3. Ikeu ninguno Kristo pesü ashishu cheni, alokütsü kighithi jeli pesü kümtsü kütüghü acheni, eno kümtsü shika acheni, tishauno mi lakhi kino Kristo gholo akeu lo thekoive kemi shi pesü Alhou zülo khitsüneke. Kristo gholo Alhou lokütsü eno akighithi khuki kümtsü küspe panike. Hili phisüve keu toi isüna aghungu kimthe ta khani shiakeu la Alhou tsa pesü Bible lo keu penkena tipau hu phibzü keu kena tipau pesü küsajeni shiakeu la Alhou lono tsüqhou lokütsü khumo kela ye ashi lono iningu kela vethamla keu ghi shilvenani pütsa kemu Alhou lokütsü Jisü lono tsüqhou lokütsü ashi keu tipau Alhou ningu kümatsü lo pepüzü. Ningu aküpü hipau thuni shiakeu la shikimthi keu tsüni atsüghü no eno shikimthi keu nichi nimli ni kükümsü hipau kümtsü shikimthi vesü lo pini eno aküthü no Alhou lono alokütsü ighi chekeu tipau pesü kümatsü püzü vethakulu tipau ningu kümtsü kümatsü lo pi ni aqo shinkho no ighola kishekhani. Aloshe, aloshe, aloshe. Isüna ningu küpülümi khije no khoi ighena Ampeu, otsa chuluni ighiva kena nunu kümatsü penike ola lajani. Tsüqhou lokütsü olono ighi chekeu tipau pesü ningu kümatsü penike ola lajani. Iqhighai keu, iqhinei keu, vethakulu tipau pesü kümatsü penike ola qhinjani. Isüna pasü kato vechono ningu lau, aghungu kimthe pulo shekhe aqau, eno baptize shikeu la Ampeu tipau pesü ningu lau küsajeni shiakeu la, Ampeu pano kuto pesü ighakeu la papilana ghi aghaki kishi pilono kümakeu shulu penike ola lajani. Oje lono thunike aküka kumtsa anga pesü kümatsü penike pi, Nimpeu Jisü je lono inkhuluvani. Amen. Ningu New Reverend na picheketoi, ningu Catholic kumo bzü liturgical form worship kumo bzü timi lakhi na phive pa phi tipau ti hitokeu ye shichomo bzü New Reverend ye ghono encourage shichomo ke, ikemu alokütsü hitokeu ye phichomo, ikemu ishi aghungu kimthe ta khani shiakeu je lono hipau phini shianike, ike page atughu la, page 4 la Apostle mi küpülü pikphe. Apostles' Creed, Apostle mi küpülü pikphe. Hipau ye baptize shiakeu lono hipaqo phisa cheni, ni küpülü tipau shukphe, momu pikphe tipaqo phisa chenike. Zü alokütsü hipaqo phichemo o aküchuna ti Catholic qo no shiacheni, liturgical form lono worship shiakeu la ikemu ishi atsala hipau ikhilo akeu ghola itaghi pulo shekhe aqau eno baptize shiakeu vehulono kütsüni shianikeu tighono hipau pisüni shiani. Ni aqo shipini kemu ighono meghetsüsü shipikeu shimoni kila second khere shi athu shere tipau pinike tono meghetsüsü shi pape movekeu tipau shimoni kemu ishi uniformity aghi pisü penike qhinjani aqo shi pisüni. Ino pülü ani, Apu Alhou akughushu, kungugha eno aighi lhokütsü, eno panu Jisü Khristo Nimpeu, khu aghungu kimthe vecheo mishil keno, akimthe ailiu Mary vecheo punulu, Pontia Pilate qholo akelono aghime shive, yedave, thive, eno qhove. Pano kithimi yeghilo iqi, Atsala aktsüni akthi lono xü ithighive. Pano kungugha lo ikuve. Eno Apu Alhou akughushu ajeu iqaluve. Pano küxümi ngo kithimi sho kathanike tilauno ighinani. Ino pulu ani, aghungu kimthe, akhalo akimthe kukuhou, kimthemi kuposhukulu, axneqo pevetsükeu, aphimpi xü ithighilu eno alokupuju kuxupu. Amen. Apostle Creed, Apostle küpülü pikphe phisüvekeu shupevekeu lo kümakeu shulupeni, itheye ningu kümtsü puthugho no Ampeu Alhou shekheni, akikihi ale akikihi lotsüni, akikihi lotsüni, aghungu kimthe sachu. Ithe akümla gho pektsülve penke deacon ushers qo ado tsüve ani. Eno akümla gho pektsüve tikhau, new akheu totimi Inoli M Twinkle kibab lanaghi akümla gho kenshil penke khinjoin. Hello, she. Aghungu kimthe khisha keu alove akhani mo? Aloshi chulani mo? Alhou timi küpülümiqo. Isina ningu no hile chilo ghi akeu, eno ningu no ghuthu kije amta jishaghi lo. Momu Saturday ji maye Sunday la ningu no ishi kupo shua chekeu ye ningu ye hile hi theme kütau shinke ghi amo ke. Kemu Alhou mlani ye ilo ghi achene. Ikeu kughono kukuho kila Alhou mlani ye cheghi vekeno tiye ningu lolo aulo kivi tipau pusu kucho kucho shighi ningu kümtsü na Alhou mla thima sa keu tipau ighono akhotoe. Kemu ningu ye Alhou ye la kukuho kile chilo ghi va ye itha keghi itha msa, athuthu ghi shemsa, iqa keu tipau kukeno ighono ishi comfortable shimo ghi, ka ighono thüghi keu pakta keu kukeno lakhi, ka kumo be keu, akighi pa ghola kta keu tipau kutomo pishi phe ithulu acheni. Ikemu küpülümiqo no Alhou mlani chilo ghi vekeno tilihi ye amlo ighono ila shipüzü alo kivi lono Alhou mla lo. Ipu nono kuhou lo ghi akeu lo Alhou mlani lo ghi ani pu timi no oju ithulu pa Alhou mla mla ve akeu tighi akhine kine. Ovecheo no ivecheo no Alhou mlani shikhe keu tipau timi kükümsü mlo lo akutho pe mla ve keu tighi akhine kine, tighi achipi kumo kine. Ikeu kughono ningu akukuho mokta hipau alo ilo ghi va keno timi kümtsü pelo. Anheti lono keu, aki lono keu, akütha lono keu, alephe lono keu, akighini lono keu, kiu keu kiu lono kela, ningu kümtsü Alhou mla lo. Ningu kümtsü akhine mike. Keu nomu Alhou kimthe zülo ighono kupu kula ilo keu timi lakhi mkha ke. Ningu kümtsü akhine mikeu. Alhou mlani ghi vekela ningu akhine miko kümtsü no alo kivi shi Alhou mla pu. Mlani lo ghi akeu kimiji tipau shi kupu ipe masa ke. Ike, chilo ghi kela, ni kukuho mqo lakhi hipau shiwo peni shi akeu ne. Hipau kughono akhoto kine. Ilo chilo ghi lupu iqa vekela alo shi Alhou lau, akighini shive püzü kucho kucho no mlani keu mlo tipau, Alhou pulo ni kupu sü peni keu, Alhou ghungu kimthe pulo ni sape peni keu tipau, Alhou pulo kupu, Alhou mlani keu tipau, pu kaptsa lo. Ilo ghi püzü oksau phivilo iqa lu kela, alo kivi shi alephe lo. Kumo be, engo, Alhou mlani lo ghi ani pu timi ka, timi no alo kivi shi alephe ani mono ka, dum, mo, mete Alhou mla mo va kecho, kem, asautu kümla mi gholo, uke gholo, kila ighono live worship, bidi pungu gholo shi aghi namo, ighono Alhou ghungu kimthe puju shulu chekeu ye. Alo kivi shi timi ka alephe ani na shi. Le, nna puju amo na shi, Hindi no phe ani, Nepali tsau no phe ani, pano local dialect lono alephe ani kemu. Alhou ghungu kimthe no pano gholo tishi mla pu, live worship tipau nighi puju shulu kela, ighono alo sükhani shi. Ningu kheto nye kuhani paka, phobe dum ma alo hele. Ningu Alhou mla keu ghola tila kilima sa ine, teo no. Kuhou lo ghi keu lo kila. Choir no lead shikela alo kivi shi, phete keu phemtha keu li kugha kelo, note ithe keu mtha keu li kugha kelo, part akivi shi sulu ke sulu mo keu li kugha kelo, ikemu kati. Alephe akemu gholo le, alo kivi shi phelo shepa ophivilo iqa keu le. He, akuo kipi phil town phe keu ghi ini vikena, akholo epu tighi le, timi hakutho keu, he, akivi shi phemla mle ke papa pu shi phe nge pu, cho, ikeu, Alhou mlani chilo ghi kela alekiphe, atughu. Akwa kile chilo ghi kela Alhou ghungu kimthe, timi lolo iqigha keu puju shulu chekeu lo, wawa hukulu shi alephe akeu tipau ghi le. Ikeu nono ilo ghi kela kütami no alephe akeu gholo no ghi phesü püzü hukulu tipau pu kaptsa lo. Timi no akighini shi keu gholo kela, dum nungo keu lo, ipu no ghi kei ghi akighini shi lo. Akighini shi lo ipu, akighini shi ve keu gholo kela le. Ni kolo ipu, ni Reverend ghuthu king thipi va kene, kemu ningu le. Akighini shi kelo khuku no akighini shi lo, aqo kighini shi lo kemu, amen, ishi pulo. Mla kemu mkina amen epi khakhu shike, ye ningu le, amen epi akeu inkhu akeu akuchupu tishi peniu. Epi ani shi choke, ningu akuchupu no tishi kela, Alhou ngwagha ve phepu, tagha Satan mkhil chihu tipaqo no nyedani, qodani tokulu shi no shiwe. Ike ningu ahukulu tipaqo pe phema sa kene. Utlaki amen shiruni aqo shine. Amen. One, two, three. Cho, te one ini van na shi cho. Ahukulu na shi te angwagha na shi cho keu. Khu khu na kirin shilo, lüthü kirin shilo, aqo kirin shilo kemu, ashekhala, Akighini shikishekhau ghola ahu külüshi, amen, ishi pilai. Tighenguno alo kechoi. Kutla keshi juni. One, two, three. Te ti kümsüma keveni. Tino ti alo kümsütsa. Kingdom Seekers ningu ye, khaniu tikitla, azna azu pitha agemu ningu ye, adono yono kütsüsü cheni, ikeu, Kingdom Seekers khashi ye akimenipu, akhoto no lothem kibo, akibo shibüzü, ampe lhopungu, ampe lhopungu na akho, akibo shikeu mpe lhopungu tsa pe amo ke puna apunu mpe. Apunu mpe lhopungu nguna akho ningu tihi Kingdom Seekers August 10 lono 14. Puchopüzü shimono nipu ningu hiya avelao IBD thiu no kyo tono ningu na Alhou khemqo no küpütsa pu time tipau chekulu shina pikemu avelao IBD thiu kyo pungu thiu no keno tishinani. Ikeu akümla kükütha kümtsü khatha vepüzü igheno ti aküpüghü hipau lo sülunani. Ti wovekeu lo apunoqo Kingdom Seekers lo te ti apunoqo shou, vepkupu tishi ighiva. Khashe ningu ti young couple ampe lhopungu khou ti apunu mpe. Ikeu hiye ti kütüta shi shinani ne. Ikeu ene ti atughu lo süva ke ne hipau lo sümong kumo pi tipau kümsü ke lo kemu ningu ye. Apunoqo atsala khami loni, azanoqo atsala khami loni pu tithiu no itaghi kümtsü shibüzü, kishi akimi kivishi masa, kishi anipu kivishi masa, kishi akimi anipu kivishi masa, kishi akibo apu kivi, aza kivishi masa keno tipaqo vehulo ningu ti vepkupüzü tishena ti aküpüghü pekthina ngeu, shikimthi. Aküpüghü hipau lo ampe lhopungu na akhou, kije he angeno kümtsü püla alo kümsü shighi, asala deacon deaconess qo lau, eno Alhou khemlau aje tsütsülo. Ipu nongu no aje tsüveke thiu no ningu ye tipau kiqi lono ti alhe kutono ni, aghili kutono ni hiye ina pügha vejo ti aküpüghü mla no kuhou vejo keu kumo pu arrangement kukena kutomo kuto kithi masa kepu ani keu azna thaghi ningu ye ti aje kije hi ighine shi angeno ithi masa ani keu ti kutomo ighaya, ishikeu nongu shikimthi itaghi alo kümsü shipu, hihi ningu August 10 lono 14 ti Kingdom Seekers ti young couple ti akibo ampe lhopungu khou, akiqo sasü ti akimenipu, aküpüghü hipau shinangeu, kümtsü pelo alo kümsü shighi, hipau pinedo dolo no nongu je pesü, asala deacon deaconess, eno Alhou khemlau tsüve tsüpenge nongu shikimthi ani, atughu lhopungu ighikeu sasü shinangeu, eno ningu ye, hipau ye, hukuthu lono ningu ye tihi, qe tishi hipau lo gholau no sasü cheni, kutomo hekimi ye peve cheni, tighenguno ningu ye ti registration fee akhe pungu lu cheni ke. Tighenguno kümtsü pelo alo kümsü shighi, nongu aje tsüke gholo kila, o registration, o right men pelo ti akhe pungu ke registration. Ti per head shimo ve püqe ningu ti registration akhe pungu lu nani shikeu, tishi kutokuqo pesü ti aje khunoqo tsüke na tipaqo lo tishi submit shive tsüpenge tighi pesü pithulu ani. Youth qo itishi New Colony vecheo no creative worship. Tipau shinangeu ti lothem kümtsü pelo alo kümsü shighi kuhou ighi tsüpeni shiani, akiniu shighi hi ipa khe ashekhala August 28 lo lothem phala Youth Got Talent. Youth Got Talent ti lothem kiu Alhou no agho tsüpüzü akive aghi ngedo tipaqo tishi pesü piyekile kepu shinangeu khiu noqo no hipau lo ti participate shini kuto angeno ti nongu je ti new lothem pasü pama lau aje tsüpenge ti alo kümsü shighi tighi pesü pithulu ani. Eno ningu ye August 1 lo ye ningu akukuhomi kümvü keu küpüghü shini. Ningu küpülü mzü kümvü keu ighono mkhemzü vekela ni küpülü khülo ighono ila leveni. Ipu kümvü puno ningu ye kaina shijujuani pu ni gha akukuho lo mla süsü gha ngi akukuhomi sasü kümvü pana paya atsala ta khaveni. Ipu hi ampe bidi shiva ye ningu kuchocho kümvü mpheni aghamni. Pandemic dolo aküpüghü khami shikeu ghi tighi qe ti ningu keno keno keu kethono kümvü keu kuchocho shi ningu kuchocho kümvü lu masani. Tighenguno ningu ye tihi pa khe ti akukuhou tsala phila ketoi, date 1 inakhe 6 kelo ye akukuhomi kümtsü kümvü nani. Tighenguno hili hiye akimenipu atown li kümtsü hekütsü pesü ighipüzü ningu ye kati aghungu kimthe no adoi khite hi ningu sasü iloni keno inikhuni kikitha doka. Putli ye ti ningu Alhou khemi gholo timi, ti akighini gholo timi sükpha kepu shagha tishi püzü ningu ye atsala tükhali kimu kümvü süsü uke pu shinani tighenguno o kümla kimghi akhü kimghi akmo lo hekhiküsü kene. Ikemu ti süsü uke gholo kila Alhou vilo excuse tsümla kene küpülümi qo. Tighenguno ningu August khipo ye ningu kucho kucho shighi kümvü keu, o kümla, o kimghi kiu kiu papa ghi pünami ti kümtsü kheve püzü, hili hiye cheghi püzü kümvü keu küpüghü hipau lo sülu püzü, aghungu khü aküpülü khülo no ghi taghi anepa 1 nikuthoi lo lupenge, tihighi pesü pithive ani. Hi ningu aghungu kimthe tügha khani shisü ighi akeu vehulo, Ighono alokepu shighi new Reverend vecho no new Children Pastor Grace vecho isina new Pastor Hukato no lweni eno ta shekhau ino lweni. Ikeu ningu no ithi khani keu ghenguno kumo ikemu ningu no ithi khamo keu kutomo aphi, pukutho kithelu masa keu, kutomo aphi ithi khiphalu masa keu, kutomo ajini ishikeu ningu. Hihi kugha ighi keu dolo nongu no aviheu izü keu, bomu keu keno, ighono ithi shikütü keu aghi pena paye. Akiye lono, akiye lono, aki vishi ye vepüzü, ashekhala oje ye püzü caution. Nono ighi kepu, ithi shikeu, hi ningu kugha sasü ighi keu vehou lo, tipaqo, aviheu izü keu aghi pena pa aki vishi. Mütsümishei phi phekulupu shighi ti caution tipau yepuku, oje yepuku püzü cheno ti ningu Alhou qhemqo lau, tipau pesü tsüpu tsülo. Tishe pena pai ningu ti, hi pa kha shekhala hi aghungu kimthe tugha khani ashe, hovenen kemu, kiu dolo, tugha khani momu ado kulo, ado ipeghi yeno ningu ti nongu no caution ighi pa tipaqo itaghi ningu no pesü phukutho püzü. Tishe no ti tipaqo, vehou lo ti kugha lu kepu shingihu, tighi ti alo kümsü shighi pesü nongu lau, collective tsani. Akimchi kümlagho hami phisüve tsüni. Christmas donation, Tovikhe Wotsa. Yaghi kulu akthi khulukeu Inoli. Inoli lo shena kinimi, model sa, awo jelkeu jelono akümlagho süghani, Quinto Jakhalu. Aki shikhulukeu jelono akümlagho süghani. Apunu tsala atughu jelono ninga Nilivi Jimomi, ninga wu apunu atughu birthday jelono akümlagho süghani. Shikipivi laju ani. Apupolo vilipengeghono shikipivi laju keu kümlagho süghani. Ashekhau shighi niu akthiu deacon Lhokto Kiho pa jelono akümlagho süloghani. Ningu kümtsü akümsü lakhi shibi no akighini shiveni. Agighiu eno sükümsa peu tsani Ampeu Jisü. Nono ningu küvü shitsü püzü no, ni sakchu shitsükeu ghenguno ni no shikimthe ani. Otsana pike ayeghi lo lhosüpe pa keu kümtsü owe pike. Ningu no ithulu akeu akchupu eno tipaqo lo niye ouke, ningu ye ouke. Eno opulo lo ni sasü cheche keu lo. Ningu no, ningu ye ou eno nina aghi keu kümtsü olanguni ighi kepi nina kimchilu püzü no, kitila akümlagho okizü lo sügha keu lo. Ampeu nono akümlagho khilu tsüpeni ke olau khinjuani. Chighi saje vecheo no akümlagho aghola kütata lono. Eno tipaqo lono tini hemgha kivi khüsü lukeu, akishi khülukeu, yeghi kulu khülukeu. Tsütiwo tije lukeu, eno aghola kütata lono, amlo kiqi shighi Ampeu oshikimthi epi kümsü lu püzü no, akümlagho khi süghüva keno, hipaqo kümtsü nono shikimthe tsü no, nono kümgha eno okümla pe khokeu lo petha tsüpeni ke olau khinju eno lajuani Ampeu. Alhou no ye kuto alo keno, nina tsala kipetsü, ni pulo mchelu peke oshikimthe ani, niu kükümgha hesa khamlai. Niu deacon Lhokto, ampe lhotsü ni küthü veche püzü no akhük shekhavai. Küxümi no kha keu yeghi lono oshe khello ke thono thivikit khau ye, ningu idechilo ighi no oshe mla ke. Niu deacon kümsü luani, nono pa kümgha tsü, pa nipu Kheholi, eno ateniqo kümtsü kümgha tsü lo, osho pükhü beno akizu, azu haul penge ni kighini beve tsani. Ningu küxümi pelo, ningu kümtsü ghotla khiye, kahaveneni ke, iküxü hipau ye, ino kha keu ye Alhou ala shani shama, epi kümsü lu ghi, atkhu do hipau polu peni ke olau khinju eno lajuani. Aghungu kimtheu ni sakcheu. Aveksa akümna lo nono ni sasü ighitsükeu akchikhi ke. Ningu ye Ampeu Jisü tol kha phikeu, ni okukupha avepushi akeu no ningu ye ophilo gha ani. Ningu no hi aghungu kimthe hokho la keu ye. No ye alo ke, eno, nina, no ye ni kha kulu epi nina oka pesü no ni kha kulu epi shupe vikit khau ye. Aghungu kimthe ye ni sasü ani pütsa ke. Ikemu, nina aküpülü küxü lo ikui khive keu lo, lhove keu lo. Ni ye olau no feeling, olau no ningu aho hi kuholo ani ke. Ampeu Jisü, Alhou, alu kütsü olau no ighi keu pesü ni kümgha tsü no, ni pelo. otsa chilupelo. Oqeu ino Pastor Hukato Vecho no Alhou tsa süghüneni ke, ongo gha pasho betsüno, opulo lono ningu lo kütsü shikakilo, ningu pulo vetha lono, nono kiu do ni kimi acheni keno, ni pulo alau shi o vetha lupe, nono kugho lono, ni pulo sasü khüpeni shikeno, ni pulo vetha lupe, nino tomla no akeu jukimchi lono, azu haul kepu shi ni kuphutsü lopi okhincheu no laju ani. Küsükinimiqo aji kukhau tomo pinam kutomo ani Ampeu. Hile akimchi shighi akümla gho süghive kemi, aje pepa pa mo ke, kemu, khunoqo keno Ampeu nono panongu valtsü lopi ni kighini betsü ani, tihu toi, küsükinimi kutomo ani, Ampeu Jisü. Aje kukhau tomo pinamu amlo kükta shi aküzala kemiqo nono kümtsü valtsü no, panongu loko no tsüpeni ke ni kighini betsü ani. Anile shighi Lothemi küxü asa lhoksa nino chilkeu chikhechilemi pekha nshimoe kemu Ampeu. Niu Lothemi küxü hipau ighono kümsapu kimshipu alongu ani. Ampeu Jisü niu Lothemi qo süshope khütsülo. Aküxü hipau ye ghutla ki kha cheni ke thono idechilo xü idechemo ke. Ighono mlali. Mlali aküxü hipau kitlamu ighi aküxü hipau luve saluve akeu hipau. Ampeu Jisü azamlu hipau ghaksü kholo khütsüpeni ke. Hu. Peküsü tsüpeni ke ni kighini okizü süghi ani. Niu Lothemi qo kutomo no Ampeu Jisü exam süpüzü no result kivi kha khani, süni kuto khani. No niu Lothemi qo botha pe khütsülo, akükümsü küsü hipau no ighono alomo püzü no niu Lothemi qo Ampeu Jisü petha keu lo ghaksü kholo tolo no pana khüla kümgha lupeni ke, niu Lothemi qo botha sülo ani. Ampeu Jisü, timi küxü hipau ye ighono akughupu ki ye tighenguno nono aghashi, ni ghenguno thivetsü ke. The greatest miracle is when a person changes. Ninguno pakta keu shi akikili, ninguno kümsü, ninguno miracle pakta keu juni kümsü acheni kemu. Miracle aküzhou ye timi lakhi. Po alana shikimthe luvekeu, pau amo kho pekimthe luvekeu ngila akeu kuta kumkha, eno nono tipau miracle shini ni ghenguno logha ani. Ikemu ina anipu shimtha no, Ampeu Jisü chi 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 nguaghi na sai. Pano ina akimi kivi shimtha no chi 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 khaghi na sai. Ampeu ni kuphutsü lo, eno ni küxü hipau kili tsüpeni ke olau khenju eno laju ani. Akighini kimiji kümtsü pesü no okizü süghi ani. Ampeu nono kuphutsü eno kümgha tsüpeni ke Jisü jelo no inikho ani. Amen. Angogha lono inkhuluvetsü keu lo Ampeu Alhou pelo kümatsü peni. Ni wowi keu lo timi lakhi kini shikimthi mlave ke tighenguno ishi kila ado pukal ven kemu. Wowi keu lo VBS lo new media team qo shikimthi ani, panongu no ado jupe vepüzü kümsa no hitoi ningu pi coverage shisüke new VBS küpüghü tighenguno akikhi lono Sir Abeto, Sir Ninoito eno Sir Tony nongu küthügha shikimthi ani. Nongu ghi ithaghi nani ke kemu panongu camera he ami kusho püzü panongu ye minute second ngove akeu ye te lakh panongu ye te loss ve ani ke he lidi kishila po ani ke tighenguno kemu kümsa no panongu camera tipau pe ithana tishi püzü ningu kupuvetsü keu lo Ampeu Alhou pelo kümatsü peni akiniu no new praise and worship team, youth ministry shikimthi ani, new pastor Pika, assistant youth pastor, panongu team kükha püzü VBS lo praise and worship sapetsü ke Ampeu Alhou pelo alau shi nongu küma, team kümatsa peni. Isüna ningu gholo, aghungu kimthe ghili pitsüni shiakeu ino Hukato Sümi akeu kucho Old Testament lo aghungu kimthe eno aghungu lono baptize shinikeu. Piveke toi nongu ghi vetha lani kemu kaku hipau phukutho hekto püzü küsünikeu shikanikeu ighono kushoktsü püzü, ninguno computer momu phone chilo petha va paye computer, ighono akülü shiveke toi, titoi hi kaku phakeu hi ghi aktsü ighono shukuthu veni. Sümi dictionary ju masani, English dictionary ju masani, kaku bidi pungu refresh masani, English Bible ju masani, Sütsa Bible ju masani kela, book ajili table le shi khepüzü phi masani ke choi ke, aktsü computer kümza petha pa shukuthu ve ke toi, ni khoghi ighono shukuthu ve ani ke choi ke, tighenguno nongu no vetha lani kemu pa ke toi, new pastor katono küsa jeni shiake, mini second lono kütsüve nani kemu paye hapta hapta kaku jono ado pove püzü shikani shi ani ke tighono nongu response aghile kepu shi ake toi itaghi isina ghi nongu ghi saksa le shi püzü ineno küma keu shulani ke pi aküpülü shi ani. Thosüla new pastor no agha ke qishi phukto hekto püzü ningu lau küsaje ke toi isina ghi ningu lau küsaje ni shi akeu lo Ampeu Alhou pelo itaghi alau shi no petha tsü peni ado kümtsü otsüve ani ashekha laghi ola lono ashe oluve penge ado tsüve ani shikimthi. Hello, check, check. Hello, check, check. Hello, check. Hello. Alhou she. New Pastor Grace na pivekeu toi. Ikütsüla auko hepo sapa hilena omle shivekeu toi. Egypt lo aichighi kini lakhiu no züke. Ighono mla lekeu tsa shamo, akülü ghili pesü pini kuto akeu, ninguno Alhou tsa, amqo kini lono Alhou tsa ipaqo küsajelo achide. Keti kütsükeu eno shikakeu, preaching and teaching. Keu ningu ye pululve kimi, Alhou Jisü Khristo ni lolo sasülve kimi, eno Bible no pe akeu ye pululve kimi, shikama sakeu po tsaghi pipani, pu he ningu no ighono akhoto. Ishikehu azum no, new Reverend eno new Children Pastor kumano ighono, aki kheu lono, aghungu kimthe ye khiu keno, eno aghungu kimthe lo, alu, aghungu kimthe no alu lo ngokeu, shepichikeu, eno michida shikeu, mütsümishei sheghi pesü ningu lau küsajeva tsa. Pu isina atsa to pivekeu toi. Hile niye isina topic kini lo küpütsani shiani, keu kümtsü ye ado itsa keu khemla ye kümtsü ye pikhamla ke. Kima lhoplo shagha ye, avehu zükeu, nonguno injikeu ghulokeu no, tipaqo, khochilel keu ghulokeu lono, tipaqo tai tsakütsa le shi küpütsa luma sa keu pu aphi. Shikehu, ine pini shi akeu lo niye ishi kümtsü pikhamla nani. Kimo keu akwato shighi phulu keno, eno vethalu keno, tipaqo pesü isina ningu, kugha küsa jini kuto ani. Aghungu kimithe ghili kehu. Pu ningu atsa bim no nikthi nipdi no tipau ti LOC kathave ghi. Ati pau topic, momu liu topic, pivekeu tipaqo titi ye lo, kititi fuma sakeu ghi shivani. Ishikemu ninguno tipau kiqi lono vethakulu sheghi, ye pano azuno hipau piva ke, paghi pi ake, ipikeu kumo pu, eti aghungu kimithe ghili kugha ani keghenguno, kititi ye ma saptsa püzü, bu ma sakeu ghi shivani, ishikehu, ini akimqo pulono tipau gholauno, ini kümzü luvesü penge nongu khinju ani. Isina, atsa to, niu alakhu kipeu no mütsümishei shighi piva tsa. Kuchiu yesü aqalo, aghungu kimithe ghili, pa kümla ghili, kishi, pano, Israel miqo, saphe süsü ighi keno, kugholauno timiqo pe itha süsü ighi keno, tipaqo kutomo ani, atsa lakhi lo ye pikhave mla, kimo, pükapu tsana hipaqo pesü ningu shi, küpütsani shiani. Ketihi, pneumatology pe akeu ye, aghungu kimithe, külü momu akülü, Doctrine of the Holy Spirit, heti kümtsü asükho lakhi kumlo shighi ti Doctrine of the Holy Spirit ipi akeu, pesü no piani, pa tsa toye, tihi ninguno itsaghi ini o hilaghi, juma sanani, kingo ino lakhi azuno no khinjin shi akeu ye, sütsa eno kimemtsa, sütsa lo ye, kimemtsa no pe akeu gholono ono kuthoküzü shighi tipaqo pesü pepde lo amoe. Akighi tipaqo pike ghulo kila kimemtsa uno ino vethala keu ngo sütsa uno pike ghulo kila akighi ghono mla li keu ghi shivani. Ishikehu azüna tha shighi akomqo lo khinju akeu ye, niyeti kimemtsa ngo sütsa kinko pe ithanani ke. Ishikehu kime püzü ino kimemtsa ithani ke ghono hipaqo likhi pe itha keu kumo pu, ma saptsa keu ghenguno. Ma saptsa keu ghenguno hipaqo ghi pe ithave ani kehu, nongu pulano tipaqo lono, ikipimi khetsü no shive thakulu shi süpenge nongu khinju ani. Kuchou yesü aqau lo, aghungu kimithe eno, aghungu lono, baptize shikeu. Eti Hebrew tsau no, hihi ruah ishi pi pi ani. Ke tipau pepde tsülo akeu ye ti amlhü, momu atuthu, momu aghungu, ipi keu tipau lakhi hi ithulu ani. Kono Alhou no tsütsü yeghi pulosü püzü, timi lhophe püzü, timi tipau ye akhü kaha no ake kemu kono pano, pa kichi pesü pa ngila thesü tsüno atuthu fusü tsükeno breath, lai atuthu breath tipau sesü tsükeno tipau no timi akhü shive keu tipau ithulu ani ke ti tipau pesü no ruah, amlhü, atuthu eno aghungu ipi keu tipau lono ithulu ani. Greek mi tsau no pneuma ipi ithulu ani, ike tighi Hebrew tsau no pi akeu ngo, o hi Greek mi tsau no pi akeu kuma atho shi ghi ithulu ani. To breathe, blow, fusü tsükeu, momu primarily denotes the wind. Ipi ti hikma akighi atho shi ghi ithulu nani. Atsato atughu lo iloveni shiani. Ike tiye, kuchou yesü aqau lo aghungu kimithe. Atughu no, azughi Reverend Hipau tsala kila buva ishi kemu. Kuchou yesü aqau lo ye, aghungu kimithe ipi keu tipau ye ithulu amo. Aghungu ipi keu ye ithulu ani kemu aghungu kimithe ti ninguno kuchou yesü akitheu lo iloghi keghulo kila Holy Spirit. Aghungu kimithe ipi tipau lono ti ningu aghungu kimithe ghile kigha cheni kemu kono kuchou yesü aqau lo iloghi ngena pa ye aghungu eno khodo shi Alhou ghungu ipi tishi akichiu lono shipe ithapani, God's Spirit, momu Spirit of the Lord ipi ithulu ani. Kiti, tipaqo Bible references kümza kuma khani ke, ikemu ino, lakhi kini shi ithulu keu hipaqo pesü no, ti aghungu kimitheu ye kishi address shichekena. Tipau ghili tipau pesü ipilo keu ye, tipau thubo lakhi kini, Alhou ghungu, ipekulu, shighila ki küthü, ino ighungu, my spirit. Ipekulu 75 shighila ki, Alhou no pa ghungu pesü tsükeu, tipaqo ithulu ani. Isaiah 61:1 lo, Ampeu Alhou ghungu ishou ani, Isaiah no pi akeu tsa. Momu ighini keu lo pichopu tsa akeu tsa. Xaküthami 3:10 lo Ampeu ghungu pa shou ighi. Keti pa shou ighi, ipi aki qo itono tipaqo, kigha sisi lo nani kemu ti Ampeu ghungu, Lord's, momu God's Spirit, ishi pi pi ani. Samuel atughu 16:13, Ampeu ghungu no David shou ikughuve. Hipaqo ithulu nani. Old Testament lo aghungu kimithe kümla, work, role of the Holy Spirit in the Old Testament. Kugholau no kishi aghungu kimithe ye mla süsü ighi kea, kuchou yesü aqau lo. Atughu shi ninguno aghungu kimithe ghili ithulu akeu ye, tsütsü yeghi pulhosa keghulo kila no. Alhou ghungu no ayegha kümtsü vihokeu, Alhou ghungu, tipau ishi bothubo lakhi, lakhi kini lono ti aghungu ghili huthukeu tipau lakhi hi ithulu nani. Aghungu no Alhou kümla pughenguno alaghi jeli lono timi peithakeu. Alaghi jeli, hipaqo lono timi ishi peithakeu ithulu nani. Keti hile hi ninguno chart lo ithulu akeu toi, Joseph, Alhou no ighono alo kütsü. Aghungu lo kütsü tipau pesü Joseph kümgha tsüno, sakiphe lakhi lo ngolu pekeu ithulu ani, eno pau sakiphe vecheono, keu toi Israelimi pukumi ye aveküsa akithi sholu kepu shi akeu lono Israelmiqo khaphelu keno. Saphe penikeu lo kütsü, wisdom, tipau pesü no aghungu kükave cheono tsükeu hile hi ninguno ithulu nani. Pharaoh ghi asado kümlami kemo pano pikeu ye, "One in whom is the Spirit of God." Ike ti atsa hipau ye, Pharaoh no Joseph philo Alhou ghungu lo kütsü khapa keu tipau pano ju kimchi lono Joseph ghili pesü pitsa keu tsa ke hiye we. Keu Alhou ghungu no ishi pa peitha keu ithulu ani. Bezalel. Hipau no ithulu akeu ye Alhou no pa ghungu tipau pesü pa tsükeu ye, pa palono mlathi ithathi au tsamaqo, kigholo no kishi ighono jukhe kulo shighi mlalve masa keno, au tsamgha shithi keu, Alhou no tipau pesü pa tsükeu ithulu ani. Ipekulu 71 lo, "I have filled him with the Spirit of God for the crafting of the tabernacle." Alhou chineki, huthupheni kela tili hi tina tunu shi sima saki kümza kuma angehu Alhou no Bezalel hipau pesü, pa ghungu kika pesü, momu mlathi kepu tipau pesü tsükeu, eno peitha keu tipau hile hi ithulu nani. Joshua akikihi 27 lono ithulu akeu ye, highi saphelu kepu, the spirit of leadership indwelt him as a servant of Moses and a leader of Israel. Saphelu kepu, Alhou ghungu kükavecheo no Israelmi shiaye, Moses thelu lo shighi, shelo shighi, Israelmi saphelu kepu Alhou no tishi, pa ghungu kükapesü tsüno mlakeu ithulu nani. Othniel, hiye xaküthami, pa ye xaküthami lakhi. Hile ithulu akeu ye, 3:9:10 lo ithulu akeu ye, Alhou ghungu pa shou ikughei. Alhou ghungu pa shou ikughei. Kedi tono hipau ghile kigha ilo nani ke, Pastor Grace no pivekeu toi alolo ngo keu ngo, shepchi keu ngo, michi dashi keu. Hipau tsalaghi ti kitila, itaghi buma sakeu anye ikemu. Ti Alhou ghungu no Alhou kuthu lo, timi lolo ngo vekeu ye, itono, Aghungu Kimthe no Baptist shitsükeu, tipau kigha kila no, kigha nani ke kemu, Pentecost tsala, Aghungu Kimthe ighipu, kono Alhou timi shou ighive keno. Tile no hutu süsü Alhou kuthu ghenguno, timi lolo ngo vekeu, tipau shighi ithulu ani kemu itehi kutolo ye, kuchou ye sa kala ye, Aghungu Kimthe hipau ye ti adaudo shighi, timi peitha ani kila no. Ike tipau kiqi hitla keu ye, the Spirit of the Lord came upon him. Ipa ke Othniel shou, Alhou ghungu kimithe, momu Alhou ghungu pa shou ikughei. Keti Israel miqo yungno xaküthami kakulo ithulu ani ke, Israel miqo ye anguno akhine shepüzü, aghim no kümza kumo, panongu peitha püsa keu, panongu todanye da keu, panongu shibuju keu, poko kutomo ani ke, Israel miqo no kono akighini shini keno, Alhou no pa ghungu pesü no timi shou phukutsü no, pabula no ti Israel miqo khaphil peche ke tihu toi Othniel shou ghi tishi ikughupa ani. Gideon, xaküthami 6 lo ithulu ani, hile ghi ishi piani, the Spirit of the Lord came on Gideon. Gideon shou ghi Alhou no pa ghungu pesü saphepeni ke ghenguno, Israelmi khaphepeni ke ghenguno, pa ghungu pesü tsüno, tishi akümla shikeu ithulu nani. Jephthah highi, pa ghi xaküthami ke, kepa shou ghi, Alhou ghungu kimithe, Alhou ghungu kümgha tsüno Israelmi khaphelu keu shighi hi ithulu ani. Samson, highi xaküthami pa ghi, ike Alhou no pa ghungu kükasü keu ye akumto, strength. Akumto hipau pesü Samson tsüno. Samson peitha keu ithani. Ngomo ninguno ithulu nani. Xaküthami kaku 13 lo phike ghula kila. Kuchou ye sa kau ye pithava kemu, Aghungu Kimthe hipau ye, alokuthu lolono, momu alokuthu ghenguno timi gholo akeu kumo pu, peitha ani ke ghula kila no, tsüche. Momu, Aghungu Kimthe hipau ye, panongu lono suve keu ghi shiche, iketi tono, tipaqo kigha nani. Keti Samson ghi chi Alhou ghungu küka, aküka akumto tipau pesü pa tsüno pa peitha keu ninguno, Bible lo ithulu acheni. Saul shaghi pinamu, kono Israel miqo no, ningu ye akükau avehu shiani. Ningu kümsü no ithani ke Saul ye Israel lo aküka kükami shitughu, first king in Israel. Iketi hi Alhou ghungu no akumto shi pa shou ikughupüzü pa peitha keu ithulu ani. Kemu ito ye keu shive keno, tighi ninguno ithulu nani. David shaghi pinamu, pai khavilo no, Ampeu ghungu no David shou ikughuve. Kughono tungkupu Samuel no pa nukushe keno, iketi tihi anointing. Teli pesü no kughono timi lakhi kütsü lo momu pa philo lepku tsüni keno tiye Aghungu Kimithe tsa keu pa phi shighi, anoint shikeu shighi, paghi lakhi shi, hepholo ani. Keu ti David Aghungu Kimithe no pa shou ikughuve keu ithulu nani. Keu gholau no kishi, Aghungu Kimithe ye mla chekea, tungkupumi peithai. Tungkupumi, kuchou ye sa kau lo tungkupumi peitha pu panongu no akichiu lono Alhou tsa pichekeu ye aghungu lono ighipüzü aghungu tsa tipaqo pesü kütüghüzü chekeu ye ishi atsa panongu no atsa huthu ningela. Panongu tsa kumo pu ye Alhou lono ighikeu tsa kehu, aghungu lono ighikeu tsa kehu, panongu no atsa tipeitha chekeu ye, this is what the Lord says. Atsa hipau kutomo ithulu nani. Ampeu no pi, momu Ampeu no pi ani ke. Ipikeu atsa hipaqo tihi ipekulu. Bidi 22 la. Tilehi ghi ti atsa tipau pikeu ithulu ani. This is what the Lord says. Israel is my firstborn son. Ipikeu ti ithulu ani. Samuel atuqu 2 27 la highi, tilehi ghi ti, this is what the Lord says. Ampeu no pi ani, Ampeu no pi ani, akukushi Ampeu no pi ani, ipikeu tungkupumqo no, panongu aghulhu no, panongu aghungu kimithe tsüpüzü shi, panongu peithakeu ithulu ani, ipu tihi Bible references hipaqo lo ghi, Ampeu no pi ani, akukushi Ampeu no pi ani, ipikeu chi, aghungu kimithe no, Alhou ghungu no, tungkupumqo peithakeu gholo kila, ishi atsa hipaqo pesü hutho no. Kigholau no Israelmiqo no shipini chekeu, Israelmiqo no akhine shi chekeu, Israelmi shou Alhou loghi ide chekeu, Israelmi shikthetsü chekeu, kükamiqo shikthetsü chekeu, tipau gholau no, tungkupumqo Alhou ghungu no peitha püzü chi, Israel khile lo. Alhou kümla hipaqo pephekeu shighi, aghungu kümla hipaqo pephekeu shighi ithulu ani. Kiti shili no pithava kemu, Alhou ghungu, Alhou kütüghengu no timi tsüchemo keu, momu timi lolo ngochemo keu, indwell shichemo keu. Ti kuchou ye sa qau lo ye chi tipaqo ithulu ani. Ikehu, ipüzü aghungu kimithe hipau ye, kishepüzü, timi lakhi shou lepkhu tsü no, timi lakhi shou ikughupe no, timi tipau peithave nani kepu tiye temporary, ado hami ghenguno, ipikeu tipaqo lakhi ithulu ani. Ike ti hilehi, puti tipau kuchou ye sa qau lo eno akitheu lo ithulu keu gholo kila ye ti, pakmo dolo ghono bidala shi ange choi. Kemu pivekeu toi Pentecost sala thi, Pentecost sala lo aghungu kimithe no timi lolo ighivekeu thikhau ye, aghungu kimithe tipau no Alhou kütüghenguno timi lakhi lolo nguvekeu. Tia Pastor Grace no, ighono alokipu shighi piva keu ghono nia ti, tikdo ye kuthoküzü shi lo mumenia kemu kuchou ye sa aqau lo ye. Peitha no, panongu shou ikughe no, panongu shou lepkhu tsü no, tishi panongu peitha sasü ighikeu ithulu ani kiti kichekipie. David no ghono Bathsheba sasü akhine kümla shivekeno, pa ye ghono akhine shive apikeu pa mütsümishei ithivekeu, pano akighini shikeu lakhi hi ithulu nani. Kiti Lesheli lopung lakhi chi khakülo, oghungu kimithe ilau no suvetsü kevilo, hiye pa kighini shi angecho. Kiti tipau kighi ye ti, aghungu kimithe Alhou no tsüpa keu, peitha keu tipau, palau no ikhi suvine sa keu hu pa ye chi, Alhou vilo akighini shikeu shighi ithulu nani. Akiniu no, Samson no Alhou yeza hepdeveghi, asato kümlami sasü, küzüvü püzü, atutiu tipau no, Delila no, papishi khivekeu ningu no, hakthami kakolo tipau kigha cheni. Paghi Alhou zülo akhine shivekeu thikhau ye. Alhou ghungu kimithe, Alhou ghungu, Alhou nguagha. Ti aghungu kimithe tipau ye Alhou nguagha ishipi tighi pi ani. Ikehu kughono pa tsüpesü uthu kutomo tipau tukhou kukela injua püzü, pishikhemla püzü ito asha ikhala ye. Pano pano lina amlo shimo no kuchone ikimi amo ke kela na tlena. Ashe khau pa pomla ve pu, akhine zülo ikimla ve pu, puthomla ve püzü. Tipau tukhou pesü pivekeu gholo kila. Kuchokcho no mishi pa tsügha pesü kheno, chou, aghümchai, ipikeu gholo kila pano kümsü ke thosü lo gholana. Chamale shighi, küthathai shighi, pugho thave, momo sü thave, pa aghüm thekhilvene akashi kemu, hilehi pitsa keu ye, ikemu, Ampeu ye, pa phevekeu pa ye mthana ai. Ampeu ghungu, akükashi püzü pa tsüna, pa peitha chekeu, Alhou no, pa ghungu tipau, pa küka tipau hu, palau no ikhi süsü uvekeu, pa ye mtha püzü ai. Tipau kighi ye, aghungu kimithe tipau ye, palau no süsü uvai, ipikeu shighi ithulu ani. Saul shagha pinamu, kughono pano akhine shivekeno, achini pu kümla, Samuel no mla kipu shi akeu hu, Samuel khemla ve püzü pa ye, aghüshi unke ghenguno, pano, lokhe hekhipesü Alhou mla veke. Achini mi kümla, achini kümla, pa ye kükami keu, kükami kümla shikepu shi akela ye, momu Samuel tungkupu khekepu shi akela ye, khemla ve püzü pano chi achini pu kümla shivekeu gholo kila no Alhou no ghono, akükau Saul jupsü, palo khemla ve püzü, niye, akükala khilano pa ikhiva ke, Ampeu ghungu ye Saul khive, ipikeu tipau ithulu ani. Ipu kuno Ampeu ghungu no Saul khive keno aghungu loksa no ighi püzü Saul peitha chekeu, momu pa kijipsa chekeu, pa ghime chekeu, tipau ningu no Samuel kaku lono philo acheni. Shikeu, kuchou ye sa qhau ye aghungu kimithe hipau ye, Alhou ghungu hipau ye, Alhou kutomo no kumopu. Timi khami kishena, ado aghulo kikighi lono, timi peitha che. Pu timi tipaqo no akhine shive aye, Alhou pulo shimlave aye, momu Alhou no aza tsükeu tipau pape muve aye, Alhou no pa ghungu, pa nguagha. Timi tipaqo lono suve chekecho. Keti indwelling hipau ye permanent kumopu temporary shighighi hi ithulu nani. Lihi, Khakthami kaku lo, shili no pivekeu toi, Alhou ghungu hipau no timi shou ikughu keu, timi peitha ngi ghenguno timi shou ikughu keu, hihi ithasüsü ikicha kemu ningu pala di vethakulu shipeni ghenguno, ti hi kiche kibe khami tsünani ke hipaqo ye ti Khakthami kaku lo, tomo ithulu ani küthü 10 lo, Ampeu ghungu pa shou ikughi, Othniel shou, Gideon shou, momu Ampeu ghungu no Jephthah shou ikughi. Peitha ngi ghulo kilo, aküka tsüno, aküka be akeu ti Alhou ghungu küka, Alhou ghungu no kuno panongu lo, panongu gholo ighiveni keno, aküka kumto saphelu kepu Alhou kütsü, hipaqo pesü panongu tsüpüzü peitha süsü ighikeu ithulu nani. Kitili khami tila shi kuchou ye sa qangu aktheu lo, ishi kimighi keu khami shi jujun shani. Kuchou ye sa aqhau lo ye, aghungu kimithe hipau ye, ti pisüsü ikighive akemu tipaqo lono ti vethalu peni ghenguno, hi pitsüni shani, limited to certain task at specific time. Keti Khakthami qo, aghüm no panongu Israel miqo ghime kha keu lo Israel miqo no akighini shiaye. Alhou ningu khaphelu tsülo, ningu kime tsülo pi akighini shiaye Alhou no timi kishe püzü. Timi tipau shou pa ghungu lepkhu tsüna, timi tipau peitha püzü la Israel miqo khaphe keu. Ikemu kuno kuchou ye sa aktheu lo iloghini keno, hiye timi kümtsü ghenguno. Iti hi timi kümtsü ghenguno pe ani ghenguno asatu kümlami qo ghi tile sa ani kumo kene. Kimi hiye pululve kimi Kristo pesü khakulu ipi pano lolo pululve kimi, sasülve kimi, kümtsü lolo, momu kümtsü gholo, achikeu tsa hi pitsani. Akiniu shighi ti Alhou ghungu kükatpu pesü tsüpa keu shili bizel tsala pivekeu toi. Mlalu kepu, skill lai, craft. Ighono timi nguno akiviu shi shithi kepu, aghono akighiche shighi mla thi itha thi kepu. Tipaqo skill pesü no tsükeu ithulu ani pu tihu toi. Kuchou ye sa aktheu lo ghi, tipaqo akhemi shighi ithulu ani. Kuchou ye sa aqhau lo ye, Alhou ghungu hipau ye akichiu lono. Alhou nguagha hipau ye akichiu lono, timi amqo hipaqo peitha keu kutomo ithulu nani ketino, atughu shighi, tungkupumiqo, akiniu shighi Khakthamiqo, aküthü shighi kükamiqo. Keti ningu no hi kuchou ye sa aqhau lo küpütsa keu ningu ati hiye Israel mi khilhelo. Alhou ghungu no Israel mi bocho dolo mla keu. Tipau ghili pesü kugha ani ghenguno ti tungkupumi, Khakthami, eno kükamiqo shou Alhou ghungu no shi mla keu ithulu ani. Kemu kughono, kuchou ye sa aktheu lo iloghini keno, hiye ti küpülümi kümtsü ghenguno, pululve kimi kümtsü ghenguno, ipi keu tipau lakhi ithulu ani. We, ado hami ghenguno ke, ado hami ghenguno peitha ngi ghenguno panongu shou aghungu küka ighi keu tipau ithulu ani. Kemu kughono kuchou ye sa aktheu lo iloghini keno, hiye Alhou kuthu ghenguno, timi lolo ngo püzü, timi shikha, timi saphe, timi lakhi chetsükeu, timi kukuphu shikeu, aghungu kimithe kümla chi ithulu nani. Puta Alhou ghungu kimithe tipau pesü Alhou küka pesü panongu timi shou lepkhu tsükeu ye pivekeu toi Joseph eno Daniel loqo lono kichekipe ithulu ani. Ighono Alhou no saphelu kepu lo kütsü panongu tsü no sakiphe lakhi lo ngolu pekeu Joseph shab namu, Daniel shab namu ningu no tipaqo ithulu nani. Hu tihu toi itaghi, kuchou ye sa aktheu lo ghi Alhou lo kütsü, hipaqo timi lolo khitsü no, tishi peitha süsü ighi keu, ningu no hi puju süsü ighi lo ani. Ashekhau shighi, ne de, kila mi ghe ghe pa ye ma dono, ti ningu sasü cha keu. Ashekhau shighi, aghungu kimithe hipau, kichi iti, kümtsü shou, lepkhu tsüni keu. Jisü ighi pizü no, Alhou no, timi kümtsü shou, aghungu kimithe lepkhu tsüni keu, pichophu tsükeu, Tungkupu Joel no, hilehi pitsükeu ithulu ani. Hithiu, timi kümtsü shou ino, ighungu lepkhu tsünani. Nongu noqo eno, nongu nunoqo, epangena, nongu nunoqo eno, angaqo, itsa pepesü asheshu nani, nou mchomiqo no asamo pumo nani, eno, nou lothemiqo no, kungunhetsü qo ithulu nani. Kete, ovekeu kuchou esa aqala ye ti kümtsü gholo ye mlamo ke, kemu Alhou no, ti Jisü Khristo, vecheo no aghungu kimithe, pau timiqo shou lepkhu tsü no baptize tsüpüzü, timi pe ithau venkeu, azüna tha shighi, pichophu tsükeu, shighi hi, aghungu kümla, hi ithulu nani. Ningu ite hiye, atsa to akiniu lo, iloghuveni shiani. Püsa kishi küpütsa lo masa kipu ani. Kemu tihi kümtsü ye pikha vemla. Shikehu ningu hi keu. Ningu ithima sapütsa ani kena. Khodo shighi tipaqo timi hami shi küpütsa püzü okeu shini shiani. Ningu hilehi ngo akimi ningu kutomo no aghungu kimithe ghili. Aghungu kimithe no kishi timi lolo ngono, timi pe itha chini kena. Aghungu kimithe no kishi timi lolo, timi shepshi tsü no, momu michi da shipüzü ningu küpülümiqo pe itha chini kena. Küpülümi pa ani kemu. Ningu kutomo no, aghungu kimithe kümla hipaqo vethamla. Momu aghungu kimithe pelo ningu lolo akeu tipau pa kümla pe phemla püzü. Ningu no vethamla keu vecheo no, ithi khau tokhamla keu vecheo no, aghungu kümla, mla lu kepu shi akeu, tipaqo shimla püzü, tomo titokeu acheni. Keu pulani, hihi ningu no aghungu kimithe khishi püzü, aghungu kimithe ghili hipaqo pesü, kugha küsaje akeu lo, ningu kutomo no, thosülo ino vethamla püzü, momu ino ivehu küghüzü shighi, achekeu tipaqo hu, mütsümishei shighi vethalono, ningu ye chi aghungu kimithe ghili, thonhe shighi ithi püzü, aghungu lo missionary kepine chi aküpülü shiani. Itehi ye ningu ye hipaqo ghili kugha akeu ye, ivecheo no kütami no avehu za kela ghi, nikujo ye, nikujo no piluma sanani. Timi no avehu za kela, nikujo no tipaqo, aghungu kimithe ye hitoi kene, pa kümla ye hitoi kene, aghungu kimithe ye khiu kena, aghungu kimithe ye kuchou esa aqala kishi, mla süsü ighi kena, kigholau no timiqo lo, mla süsü ighi kena, kutoi kimi pe itha süsü ighi kena, kuti alokuthu ghenguno kea, doi khone ke ghenguno kea, akhine shive pa ye aloghungu kimithe no timi khive püzü, uve chekeu. Pu itehi kuchou esa la ye, aghungu kimithe no nilolo shepshi pesü, nilolo ngo auva, michi da shi pesü khiva kehu, te ningu kishi, aghungu kimithe bo sasü khama sa kena. Eno pau sakphe, pau mije kütsü, kholo no, alo pulo kishi khama sa kena. Te nikujo ye chi piluma sanani ngene küpülümiqo no ichi kehu. Khodo shighi, timi kutomo no taghi. Aghungu kimithe no baptize shikeu, vetha tokhamla kimi ghi aghinani. Tedi ningu no baptize epena shi, baptism epena shi, but atughu no water baptism azü no baptize shikeu ani, akiniu no aghungu no baptize shikeu ani kecho. Ikehu tipau, neti azü küdau ye ina pügha ilomo nani. Kemu khodo shi ti aghungu lono Alhou no ningu baptize shikeu tipau pesü ishi küpütsani shiani. Aghungu kimithe no baptize shitsükeu, momu baptize shitsünikeu Johan eno Jisü no pitsükeu, atughu no Joel tungkupu no azü no pichophi pesü khiva tsa. Ikemu itehi ye ti aghungu kimithe no baptize shitsünikeu kupunu khoyo cha kecho. Ikehu Johan vecheo no atughu shi, kishi Jisü Khristo pa thelu lo ighini shi akeu no aghungu kimithe no baptism tsüni kutuani kena pa no pitsükeu ithulu nani akiti Mathi atsa kiviu küthü chighi khakhala no ithulu nani. Ni Johan no azü pesü nongu baptize shitsü cheni. Tiye nongu ye akhine lono Alhou lo khaide ighiva ipi hiu ke, ikemu ithiu milakhi ighini akeu ye, tiye ti Jisü Khristo pi ani ke. Aghungu kimithe eno ami pesü nongu baptize shitsü nani. Pichopu tsa akeu. Tilikhi kumo ikemu Jisü Ampeu ghi tipau pesü confirmation shighi pitsükeu ithulu ani. Apostle mi kakulo 1:45 lono, panongu kümtsa kümqo akelo, pano aba kete Jisü, pano qo vilo pi, Jerusalem khike vilo, ikemu ino nongu vilo pikeu toi ipuno, pikhipa akeu khe aghilo. John no azü pesü baptize shitsai, ikemu atsala tomo omono aghungu kimithe pesü nongu baptize shitsü nani. Kete Jisü no akhopemiqo vilo pi akeu tsa. Taghi 1:8 lo ithulu akeu ye, ikemu kughou aghungu kimithe nongu shou ighini keno, nongu no akumto ithulu nani, nongu ye Jerusalem lo ngo, Judea khalo, kümtsü lo, Samaria lo eno ayeghi shekha kutolo ishepemi shima sanani. Kete highi Jisü no pa khopemiqo vilo pi akeu tsa, aghungu kimithe vechono panongu baptize shitsü nikeu tsa azüna tha shighi pitsükeu ithulu ani. Tishi aye, John no pitsükeu ye, ishelo chekeu momu ithiu chekeu, ti Jisü Khristo pesü pi akeu tsa. Pano aghungu kimithe no nongu baptize shitsü nani, ipi keu tipau tsala. Kushe no, Jisü Khristo no ayeghi hipau lo ighipuzü akeu lo kila, kushe ye, Jisü Khristo ye aghungu kimitheu no pa khopemiqo, momu pululve kemi shou, baptize, momu aghungu lono baptize shitsümo kea, aghungu kimithe baptize shitsümo kea, ipi keu tipau, inju kemi ghi, momu titoi keu, alolo akemi ghi aghi nani kemu. Le, John atsa kivi 16:7 lono ithulu akeu ye, ishi ithulu ani. Tishi pimu, ino nongu vilo kuchou tsa pini, kehe ti Jisü no pi akeu tsa kene. Nongu ghenguno ino uve keu pavi kughengu, ino uve mo aye, shikumto kütsü, kete shikumto kütsü ye, aghungu kimithe ghili pi ani. Shikumto kütsü ye nongu lau ighi mo nani. Until and unless I go, the Comforter will not come. Ipi keu tipau tsa pi ani cho. Ikemu ino uve aye nongu lau ino pa puni. Kitipau kiqe ti Jisü Khristo no pa kümla tipau kisha khampi keu choi. Jisü Khristo no ayeghi hipau lo kiu mlani no ighi keno, khakulu tipau pesü, aye khalo mtsüni ke ghenguno ighi keu pa kümla tipau hu, ashe hulumpi ke. Ke ti pa kümla tipau ashe huni keu ye kuo no pano kiu mla va keno akithi thekhe vüzü akithi no xü thughuve no, pano kungu ghala uve keti khau no pa kümla tipau ashe hunani. Ike tithiu no. Kughengu no ngopu Jisü pulu kemi, Jisü no kiu mla va keno, Jisü no kiu khakulu puni ungtsüni ke ghenguno mla ithape khiva keno, tipau hu, kishe kulu shi ashe hove no, tipau sho pululu masa keu, tipau sho nikipulu belu masa keu, sasulu masa keu, küpüghü akeu hu. Jisü Khristo no ayeghi hipau lo akelo ye, aghungu kimithe baptism tipau shisümo ke ipi keu ti hile hi ningu no ithulu nani. Shiaye Bible lo khile no aghungu kimithe no baptize shitsükeu ithulu nani kea? Hipaqo lono ithulu nani we, kütau ghi kutomo aghi nani ke ikemu ti ino khoto shighi pesü shipaqo likhi luva. Keu atughu no aghungu kimithe baptize shitsükeu ye Jisü no pivekeu toi, nongu ye Jerusalem lo lihi ngo aghi lo. Nongu ye ikümla pu kutomo shi saye shekha kutolo uma sanani. Ikemu nongu küka, nongu kumto, nongu kighithiu, nongu loktsü ye shimla nani ke. Ikemu ino aghungu kimithe tipau pesü nongu baptize shive keti khau ye. Aghungu kimithe tipau pesü nongu khüpulumqo sho lepkhuve keti khau ye. Nongu no msamo ighomo puza aghungu küka lono ayeghi shekha kutolo, Jerusalem lono huthono, ayeghi shekha kuto dolo, Alhou tsa kiviu shepe shipe nike ghenguno Alhou kimiji tipau akeu, ti Pentecost salani na, tilehi ithulu nani. Kene ti ghono detail shi pisü monani kehu, ti ta khor mtsümshe mo va kemu, Pentecost sala lono huthu püzü. Ike ti Pentecost sala ye ti atoshi Judami, Jewish miqo, Alhou khopemiqo, panongu shou ikughu tughu shike, atughu shisü, aghungu kimithe lepkhu tsükeu ye. Pu tilehi amlhu, momu aghungu kimithe no panongu shou ikughu vekeu amichi shighi. amlikithe lono atsa pikeu, eno Alhou shekhekeu, tipau ninguno apostle mi kini lono. Ti ninguno kigha chingini ti ighono kuthoküzü shighi lomovene. Akighini shighi akelono, panongu pethaki pu, khunomu panongu sho au be pu inikhu tsümoe. Kemu panongu likhina, akighini shi akela, aghungu kimthe Alhou no tsüne pipa keu tipau hupesü, panongu sho lepkhu tsükea keti. Hipau tsala lono, Pentecost tsala lono, aghungu kimthe pe pesü, küpülümiqo shou lepkhu tsükeu, küpülümiqo gholo, küpülümi lolo, ighivekeu, küpülümi michida shivekeu. Ti Pastor Grace no, ighono, kuthoküzü shighi tipaqo alo shi piva tsa keu ti ne pisü moveni kemu, tipau tsala lono huthono, Alhou kuthu lo ghenguno, indwelling of the Holy Spirit. Alhou kuthu lo ghenguno, ningu lolo, aghungu kimthe ngovekeu, ningu shepchive tsükeu, eno ningu michida shipe khivekeu tsala, hile no huthupekeu shighi ithulu ani. Pashe lono, akini shighi ithulu akeu ye Samaria, heti Jerusalem lono ti asheshino Jisü no pe akeu toi, aghungu pesü baptize shi tsükeu hu ashou ipeche akeu cho. Samaria lo, tilehi, tache, 12 lono 19 lo tilehi ithulu ani ke tiye Samaritan mi. Samaritan mi timiqo shou aghungu kimthe baptize shi tsükeu tipau ithulu ani. Pu hiye. Itono khami inju kipu ani kikima athiu chepe kikimo. Khami ye shaye nye pululu vekit khau ye aghungu kimthe paghi no ni baptism shima sanani kyo, i azü paghi no ni baptism shima sanani kya. Epikeu titoi keu ghi khami shemzüla ye avihu izükeu ghi aghi velvi. Keu tipaqo ghi ti ina pitsü nani. Kehu, shi akiniu shighi Samaria lo küpülümiqo lau Alhou ghungu kimthe lepkhu tsükeu tipau. Keti kono Alhou ghungu kimthe no timi lolo iloghiva keno. Pululu vepüzü, Jisü Khristo no kiu mla ithava keno. Jisü Khristo pesü iu khakulu shilve kemi lau Alhou no pa ghungu pesü no shepchi tsa keu tipau pesü no aghungu kimthe no baptism shivekeu tipau shighi hilehi ithulu ani. Pashe lono Paul, Saul shi akemu, ito ye pa pesü Paul shive tsükeu apostle mi 9 lo, kiu toi pano Damascus lo aghüla chekelo no. Aküvü ipeghi püzü, aküvü tipau no, pani tishi püsave tsüna, pa püsa ghi ito ye, Ananias pelo, tungkupu Ananias pelo no, Saul lo, Paul lo püzü, Alhou no, kigholo no kishi, Paul püsa pe masa keno, eno pani ti icheve püzü akeu tipau shipivi tsü masa keno, tipau pesü pikeu, hilehi ithulu ani. Keti Saul ghi, Paul ghi, tishi Alhou no mla tsükeu tipau ithulu ani. Pashe lono, 10 lo ilo keghulo kelo, Juda kumomi lau, Gentiles, ningu toi kimi, ningu ye Juda kumomi qo ke ningu ghi Gentiles qo lo kihisa ngewe. Juda kumomi thakhi pesü no Gentiles ishi pipe ani. Kehu tilehi ningu no jukeghulo kelo tilehi Cornelius ipikeu, captain. Pa yeghono Alhou sümsa chekemi. Pa yeghono ami kuchou shekemi, pa ye shiluksa mi aveksa mi kuphu chekemi. Kemo Jisü Khristo ghili yeghono tsakhi shighi ithimo püzü akecho. Tilehi no Alhou no timi tipau pishipo ithulu püzü, timi tipau no akighini shi ajikeu tipau pishipo ithulu püzü, Peter pütsa ke. Peter pesü pu püzü, tishi Alhou no Cornelius pütsa, Peter pütsa pu, tishi pakuma pula kimshi lupeno, kono Peter no, Jisü Khristo no kiu mla tsükeno, Jisü Khristo no kiu shikeno tipau pesü pe aphi lono mu, aghungu kimthe panongu shou kugho pu, amini tsa piu khave kecho. Tilehi no, aghungu kimthe paghi ighi, aghungu kimthe no panongu baptism shitsü. Pu pashe lono, azü no, panongu baptism shitsükeu tipau lakhi hilehi ithulu nani. Pashe lo shighi, Apostle mi, 19 lo tilehi ithulu akeu ye. Johan, ti azü no baptism tsakeu pa khopemiqo ghi. Johan no baptism shitsükeu kethono, panongu ye baptism shi depa ngene. Keti Johan, John the Baptist ipchikeu la, pano baptism tsükeu pa khopemiqo, mumu pa papemiqo sholu ke. Leno panongu lo inju keghulo kelo, nongu ye khu jelo no baptism lu kea. Ningu ye Johan jelo no baptism loi. Momu Johan no baptism ningu tsai. Kemu panongu ye Jisü Khristo ghili mtha püzü ake. Jisü Khristo kümla tipau mtha püzü ake. Ike tileno, panongu lo kishe kulo shighi, Jisü Khristo ghili pesü pikeghulo kelo no tileno, tai, panongu. Aghungu Kimthe panongu sho lepkhu tsükeu. Püzü panongu baptism tile no shi tsükeu ithulu nani. Kehu hipaqo tishi ningu no Aghungu kümla hipaqo ithulu ani. Aghungu Kimthe no baptism shikeu ye kiu pi ani kea, momu kiu pe pi ani kea? What is the baptism of the Holy Spirit? Bible no hilehi pitsükeu ithulu nani. Hipau kila tsakütsa le ini tsüpeni shiani. Kongo he tiqo no akhoto hipau ningu no avihu kutomo iza chikeu hipau qo lakhi ke. Ike hilehi Bible no pitsakeu ye atuku Thessalonica kulo 5:23 lo. Alo kughuno tsüchekeu Lhou no, momu Lhou Ampi pelo, nongu pesü akimthe shilupeniu, eno nongu phimpi, ike tina ti body, angulho, soul, eno anguagha, spirit, achibishi, pa tsüono. Ningu Ampeu Jisü Khristo ighikelo, ningu pelo tukuti kahapiniu. Paul no Thessalonian kukuho lo pi akeu ye, timi lakhi lolo, aphi ashi hipau ningu ye ta, ani tina ithulu akeu ye hiye ashi likike ningu body, ni phimpi. Kemu ti ithumla keu thime kütau gha akeu ye tiye kuno mu angulho ngo aghungu, momu anguagha, hipau ithulu chemoe. Keti hipau pükapüsa no, nongu pelo vetholu peni keghenguno shi pitsüni shiani. Aphimpi body, keti ningu kümtsü no hi ithulu ani ke, ni hukato. Aphimpi ani keghenguno no ni hukato pi ni ju kimchi lo ani. Lai, aphimpi hipau ghono akhoto. Kümtai ningu phimpi hipau lo alu. Ningu lo la akeu ye ningu ngulho ngo, o aghungu. Momu anguagha, hipau thime kini ani kewai. Keti kimemtsü no shipiani, your soul is who you really are. It is your total personality. Keti personality tipau ye keu no mo ningu kükümsü, momu ningu will, ningu no mlai thaven shikeu, shin shikeu, will power, Alhou no ningu pelo kivi küsa, kiu kisheluni kena, lai, kimchi lupe chekeu, tipau will, emotion, ningu ti, hi emotion ipi akeu hipaqo feelings, amlo imi vejukeu, qani shijukeu, alo kivi shikeu la, hi kümtsü ti emotions kholo ilo gha ngewe. Hipaqo ningu ye aju thola mono shi, ikemu hipau no ti ningu lo shighi, momu ningu intellectual, momu intellect, hipaqo shighi ithulu ani. Ike hipaqo ye ningu ye tiye ithulu chemo. Kemu timi lakhi lolo ani püzü, hipaqo kümtsü ningu no tsala kipetsü lo, puju shuju ghi kha cheni kewe. Keti no akiniu. Akütü shighi ithulu akeu no, timi lakhi lolo angulho, momu anguagha. Anguagha eno aghungu ipi keu shighi ithulu ani. Hipau pesü no, ti Bible no pitsakeu ningu innermost being. Timi lakhi lolo achekeu, tipau pesü hi ithulu ani. Ike tile ithulu akeu ye, khoto shi tiye akuthu lo. Aghungu hipau tsala iloni shiani. Another word for our human spirit is heart. Ningu ngulho, tipau ye tihi amlo, ke tiye inokumo pu Bible no pitsakeu tsala kene, ike ti ningu tile iloghoni chua ngichoi. Aghungu Kimithe no timi lakhi baptism shikelo, pa ye ti akhoto no timi mlo hipau lo, ilongu vekeu, ghenguno ningu ti aghungu lono baptism shiani pikeu tipau pitsüni no tihi, ikhicheni ke. Ike ti timi nguagha momu aghungu pi akeu hipau ye timi mlo tipau pesü no pitsükeu shighi ithulu ani. Kiti Jisü no ningu pala vetholu peni keghono pitsakeu, akhoto shighi lakhi ithulu akeu ye John atsa kiviu akedo 7 lo. Kuchou yesü lo pipa aketoi, khunono ipu luni keno, lai, pa mlo lono aküxü püzü qo ipeghi nani. Jisü no hipau pikeu ye, timi khunoqo no pa puluni keno, tipanoqo Aghungu Kimthe ithulu ni akeu ghili pi ake. Tikutolo Aghungu Kimthe ye tsümphi ke, kughengu Jisü ye xüpüthu pesü akimthe jukuvu shive tsümphi ke hoi. Tishili kughengu Jisü ye ayeghi lo, pano ayeghi lo ngo akelo Aghungu Kimthe pesü timi baptize shitsü ngo kea, ipi inju akeu tiwei. Highi lakhi khochile tsükeu shighi ithulu ani. Tikutolo Aghungu Kimthe pesü tsümphi ke kughengu Jisü ye xüpüthu pesü akimthe jukuvu shive tsümphi ke hoi. Te ninguno hi New King James Version. Tile ithulu akeu ti timi lo, amlo heart, ipi keu ghi ithulu nani NIV version ithulu akeu ye within them. Panongu lo lono pi akeu ti timi lo pesü pisa keu shighi ithulu nani. Keu kughono ninguno Jisü Khristo pesü iu luthu, ikhakulu ipi, ikhilu va kena, pululu va kena, tipau mtsa lono, Alhou ghungu kimithe tipau no, timi lolo ighive cheni. Pa mtsa lono, tipau mtsa lono, timi mlolo, Alhou ghungu kimithe no ilo ngove cheni. Pu tipau pesü no, baptism of the Holy Spirit. Alhou ghungu no baptize shive keu michi. Ipi keu tipau lakhi hi ithulu nani. Nye kishi, aghungu kimithe lono baptize shilu nani kea? Ati pithava kemu, hile hitai Rome kaku lono ithulu akeu ye, Rome yesü lono ithulu akeu ye. Kughengu Jisü ye Ampeu kepi okichino pipheluve aye, eno Alhou no akithi lono pa xüpüthüve kepi omlolo, lai, omlolo pululu aye, okhalu nani, kughengu timi no amlo lono pululu keu huno Alhou lau achipi kalu pecheni, eno nikichino pipheve no khalu cheni peke. Kedi kimemtsa no ye conversion. Lai conversion. Ningu ye asatu kümlami, ningu ye akhine kakholo kha chekimi, Alhou mtha no kha chekimi, kemu kughono Jisü Khristo tsa kiviu chilve püzü ino, Jisü Khristo ye ikhakulu kepi ino, shupheve, amlo lono chi kümsüpu shupheva kena, tipau mtsa lono, eno sasulu va kena, pululu va kena, tipau mtsa lono, Alhou ghungu kimithe no, ningu baptize shitsü cheni. Ipi keu tipau hile ninguno ithulu ani. Keu ghenguno Alhou ghungu kimithe no baptize shitsü kea? The purpose of the Holy Spirit baptism. Aghungu kimithe pesü vecho ningu lolo shepchipe kheve püzü ningu pulai na kho ngo ave pingyu kumo kecho. Kima pa thikhau, pa thiu, akikhe anike. Shepchiva tsai, aghungu lo alolo ngovai. Michida shipe khivai, küpülüm lakhi lolo, ipa aghungu kimithe tipau ye alo, kutolo küpülüm sasü khau nyai. Kemu, aghungu kimithe tipau lono, ningu lolo ngono kiu mla peni ghenguno kea momu kiu ghenguno, aghungu kimithe ningu baptism shitsü kea. Atughu no, ti apostle mi lakhi ta chela no ti khochile tsani. Kughono aghungu kimithe nongu shou ikughuni kena. Nongu ye aküka, you will receive power. Aghungu kimithe küka tipau ithulu nani. Kughono Jisü no John no baptism patsü kena, azü lono baptism patsü kena, tilehi aghungu kimithe no ikighipu. Jisü kütsüqa lo ngono, Alhou no pütsa keu tipau ningu no matha tsa kiviu küthü lo ithulu nani. Kughono Jisü no azü lono ipeghive keno Alhou ghungu tipau huno Jisü sasü asaya kha lo ve. Pu tilana pa ye kükhümüzü, pa ye tilana tagha Saitan lo achiqhipshi pa peju kecho. Tugha mino Jisü ghüjuni ye aghasa lo sau pi keu ningu no alephe acheni shilai. Keu kughono aghungu kimithe tipau no Jisü sasü uve pu pano akhamzü shi gha chekeno tilehi tugha Saitan aghau lhoksa no kümza kumo pa peju ke. Ina ye khaipuqo kümtsü tsüveni ke. Na ye khokne pe imla lo. Timi ye chokokshol kina khüchemoe. Lai. Jisü no shi tugha sasü küpsa pu kughono ghukju tipau no pa thekhive, pa thekhimna pu khive keno Jisü ye ighive ke thikhau ye, momu ideghive ke thikhau ye pa ye aküka lono. Cho. Aküka lono pa ye ideghi püzü Alhou kümla tipau huthupa ni ne pa ye ne ayeghi polo ne. Keu kughono aghungu kimithe no timi baptism shiva tsa keno, aghungu kimithe no ningu shepchiva tsa keno, aghungu kimithe no ningu lolo ngova keno. Aküka tipau pesü ningu tsüva kecho. Tighenguno, Paul no püsü keu ye, küpülümi pulano, opulai pulano, ningu pulano, müsaghi khipeni ke ghenguno Alhou ye aghungu küka pesü ningu tsüpa moe shipikine. Kemu Alhou no aküka tipau pesü tsüpa keu ningu pulano ghi müsa moe ghi mo püzü. Aküka tipau ithulu lono, akiniu shi ithulu akeu ye ishe pemi shipeni ke, you will receive power to be witnesses. Jisü ghili, khakulu ghili, atsa kiviu ghili, tipau pesü pikülhau peni ke ghenguno. Cho, aküka tipau pesü ningu tsü keke. Baptism of the Holy Spirit, Aghungu Kimthe baptism shitsa keu ye aküka tipau pesü ningu tsüvai. Ne, ningu msaghi ghi khighi, nilki nipulu psaghi, kha pini ke ghono kumoi. Kima aküka tipau pesü ningu tsüvai keu ningu pula naghi msamoi ghi mo püzü, thopimi küxü. Khulu peni ke ghono ke. Missionary miqo likhi kumoi, pastor miqo likhi kumoi, deacon miqo likhi kumoi kemu noluthu niluthu, ningu keu no, Alhou Jisü Khristo ye khakulu kepi pululu vepu, sasü luva keno, Aghungu Kimthe no ni baptism shiva tsa ke. Pa Aghungu Kimthe no ni baptism shiva keu kike aküka tipau pesü injo tsüva ke. Thopimi küxü khipeni ke ghono. Akiniu shighi Jisü Khristo pimpi gholo lakhi shilupeni ye ke. Being baptized into the body of Christ. Ningu pula no, cho. Ningu ye inahu ye kütüta no, shi kuno kuno klam ta no, shi woi. Apha kuno küta, ye kütüta, abola la kütüta. Kemu ningu ye shi kushene shi. Achibo hipau lo ne shi, ahu kulu shi, kuhu kumqo ane. Jisü Khristo no pa pimpi lakhi lo ningu kukütsülü kehu, ningu ye shi, apha ghana küta, alagha küta, lai. Shap nam ningu pula shi lakhi, shilupikeu keu, akimiji, hipaqo ghono ningu baptism shitsükeu shighi ithulu ani. Tishi aye, itaghi, avehu izü chekeu lakhi, amli kithe lono atsa pikeu ye, Aghungu Kimthe no baptize shivekeu michipu kea, tina toghu. Eno, Aghungu Kimthe no baptize shikemi kümtsü no amli kithe lono piluma sakea. Pentecost salani ele Aghungu Kimthe no panongu kümtsü lolo ighikeu vecheta amli kithe lono atsa pi. Aghungu Kimthe no panongu shou ikughi, ana panongu no, Aghungu Kimthe no panongu shou ikughi va pikeu michi. Lai, signs. Tipau pe phetsükeu amli kithe lono atsa pi ke. Sha ye Aghungu Kimthe no ni baptism shiluva ba, kusho ya ni amli kithe lono atsa pilu chemo kea. Khamiye pilu cheghi nani, lai, khamiye pilu cheghi nani, khamiye pilu cheghi mo nani. Kutpo no, ye pa pilu ani pu mani yokushi pilu amo e. Avihu izüki aghi nani ngine. Aghungu Kimthe no baptism shikela ni yokushi no amli kithe no atsa pilu amo kea. Tipau kikhe ni Aghungu Kimthe no ni baptism shimpi keo. Epikeu tu avihu izükeu. Kitpo apostle mi kakulo no khochile sane. Kiti shili ne pikirive keu lo apostle mi 2, 10, 19, 8, 9 hipaqo lo ningu no ishi pikeu lo kila, Aghungu Kimthe no baptism shikela kümtsü no amli kithe lono atsa pimo kene. Kiti, 2 lo ye Aghungu Kimthe lono atsa pikeu ithulu nani, 10 lo Aghungu Kimthe lono atsa pikeu, amli kithe lono. Sorry, amli kithe lono, speaking in tongue pa ngiti. Amli kithe lono atsa pikeu ithulu nani. 19 lo ithulu akeu ye amli kithe eno tungkupu saghi pikeu ithulu ani, pu 8 ngo 9. Kile hi ithulu akeu ti amli kithe lono pikeu pipa amoe. Ithulu amo ke. Ikemu, ningu ye avihu za kivilo. Pano amli kithe lono atsa pi ani pu ina amli kithe lono atsa pi mo keu ghenguno, ni Aghungu Kimthe no ni baptism shimpi kugha shighi kümsüpini ke. Kughengu Alhou no, pa Aghungu Kimthe tipau pesü ningu baptism shiva keno, momu baptize shiva tsa keno, Alhou no aghungu gho spiritual gift lai. Alhou no aghungu gho tipau pesü ningu tsüpani kene, ikete aghungu gho ghili ye tini pasü nivu khuna, ighingeu tagha khani na, küsünani keghono nye ti tlai lomo veni. Kemu ti prophecy, tungkupu tsa pilukeu, lai, amli kithe lono atsa pikeu, pu kütau kutomo ani ke, ikete, nye ti ghono kutoku shi lomo veni. Alhou no aghungu gho ajeli kutami, ajeli küpülümi lau tsüpani, ikete Rome kakulo no ithulu nani 12, 6 lono 8, atughu Corinthian mi 12 lono, 4 lono 11, 28. Kemu ti vekeu toi next week topic. Ekeu ti netli lomo veni. Keu Alhou no kughengu Aghungu Kimthe tipau pesü ningu baptize shiva tsa keno, aghungu gho tipau pesü ningu tsüpani kene. Keti nono amli kithe lono atsa pimo keu ghenguno, no ye aghungu gho otsümo va kugha shi, momu azüna, Aghungu Kimthe no baptism shimo va kugha shi kümsü kelo. Kemu Alhou no aghungu gho ajeli kutomo lono timi tsüpani püzü, aghola küta lono ningu peitha nani ke. Ike ghenguno ti ishili inju akeu, tipau khochile tsani. Khamna pikeu no azüpa ghi no baptism shipüzü tithikhau no Aghungu Kimthe no baptism shimasa keu, kishi nani kea? Epikeu tipau ghi avihu izüke aghi no sa keu. Azü baptism paghi keu Aghungu Kimthe baptism paghi kea? Keti tighi itaghi apostle mi kakulo no khochile tsani. Atughu shighi ti apostle mi 19, John wu Baptist ithulu vekeu momu John the Baptist keu tipau pesü azü paghi baptism shitsü, eno tipau shilono Aghungu Kimthe no panongu baptism shitsü keu ithulu ani. Apostle mi tachi lo Cornelius, atukushi Aghungu Kimthe no baptism shi, pa shilono azü no baptism shitsü kecho. Peter no kütsü aphi lono, Jisü Khristo ghili pi aphi lono, xakulu ghili pi aphi lono, Aghungu Kimthe no Cornelius eno pa kibo lo mishou, ikughuve pu panongu ye, amli kithila no atsa piu khave ke. Ye khuno hipaqo lo khalunu kea? Azü pesü baptism shive tsü lo pi. Ikehu, kiu kiu mu. Akhoto no, imlo kuchou no niye Jisü Khristo pesü ixakulu. Shighi sasulu masa keu tono akhoto kechoi. Lai, akhoto no tike, kiti baptism, hipau no akiniu. Kemu kuchou no, amlo kuchou no Jisü Khristo sasulu masa keu, akhoto e. Atukushi Jisü Khristo pesü, momu pesü no ixakulu shive paghi aye, kiu kiu paghi mu kumu kumoe. Cho, kiti, ighono akhoto shighi kümsülu ani. Kutomo pikepu ani kemu ni ado kutomo luasa, akimini Christian shi ani kemu. Hipaqo akülü ghili ke, ighono küthathai shighi, pai khavulu no pive mla. Kutomo pilu kepu aphi. Shikemu asha sighi, practice sü one, shikemu. Khoto shighi ti, Aghungu Kimthe sighi. Ado hamla lo ta tini ngunu ya khoto shi Pentecost sala no thupuzü. Alhou Aghungu Kimthe no baptize shitsükeu ghili. Ipu kiu ghenguno Alhou Aghungu Kimthe tipau pesü ningu baptize shitsükeno. Ti khone kelo no ningu hipaqo kagha küsa jeluva shikehu, kümtsü peu tomlava shikemu. Vekeu ta shi azü süne shikemu kiu küsa jelu keu lo. Kola nono tilama avihu izü ghi achekeu lo piphulu pa gha ye. Nono pa avihu izü achekeu tipau, ye, hikeno we ipi ve thalu pa gha ye. Mgha peni. O ina pa keu dolo kata kola ve thamna keu agha ye. Pasini vukuna vekeu toi. Akelo no. Inju pulu nani ke, keu tipau kola no shi practice peni keu no nongu khinjani. Alhou no, Aghungu Kimthe qhi hipau shiakeu lo, Aghungu Kimthe vecheo itaghi lau shi ningu, hakthetsü, Aghungu Kimthe kükha tipau pesü ningu tsüpüzü pututa shemüzü lo, Alhou Aghungu Kimthe kükha, pa nguagha, pa gho, tipaqo peitha no, thopimi lakhi khü, shi khuluni kepi Alhou tsa hipau pesü, ashokhove ani, Alhou no ningu kümtsü kümghatsü khapeni. Ningu, aya nongu shikimthi, nya au kukuna nya pye kümsü na vekena. Kemgha nongu shikimthi nongu na shi, au kukupüzü Alhou shikimthi tsüke. Pututa no chuluke khemla no Alhou shikimthi no. Ighini keu lo niu pasü niu vukuna. Alhou Aghungu Kimthe pau agho jeli eno pa kümlaqo. Ipi ti pa tsa to chipüzü oni kutuani shikehu. Alhou no ighini keu lo niu pasü peitha sü no. Ishi Aghungu Kimthe ghili tipau pesü ningu shikimtolu peni ke. Chukulu kikla no Alhou shikimthi ikhauveni keghono, aküpüghü ghenguno Alhou shikimthi shipu ikhauni, sala kikini gholo no amen shini. Akimthe, akimthe, akimthe. Iküpülü kicheu shope püzü, neo kha cheni ke thono. Inguno akighi thiu kutomo ani, inguno aloküsü kutomo ani, inguno akumtomi kutomo ani, Ampeu no ikeu lono ishi kimiye vekea. Ino aki khaloro shikimthe akeu ye. Isüna nono, akimthe tsala hipau kümgha pesü itsüna. Ipi lono ghi. Okichi shighi, otsapi. Kunala, atsala hipau vecheono, ye Aghungu Kimthe kümla ye hipau ghola keno we, ipi vethalu pa gha ye alono, o timi qo kümtsü tagha lo shi, ighini kelo panongu peitha kthetsü lo, panongu khakhe kthetsü lo, o küketmo pesü tsüpa kive chaghi mi qo dania da püzü, thopimi küxü khulu peni ke, atsa kive ghenguno, ningu lo cheu lu peni ke ghenguno, nono ningu kümtsü peitha süpeni keu no khinjuani. Ochekeu tugha khani no itaghi, niu pasü niu küvechono, aghungu kimthe ghojeli, eno pa kümlaqo. Ighono, aghungu no, agho tipau pesü küpülümi lolo, shepshitsü no. Keu ghenguno shepshitsü keno, tipaqo ghili tipau pesü, küsa cheni kutoani keu nono. Ono qhipu peitha tsülo, pa kümgha tsü asha kipi pesü pa tsüpüzü. Pa vechono, o timiqo khakhelu, o timiqo kümgha tsü kipi shighono kümgha tsüpeni. Ni küpüghü kipi pethi süsü kini pa kümtsü, o kikipe kholono asho holu peke, o shikimithi. Ikhauveni, Alhou küpüghü kikime, Alhou ghungu ighini mkla kiki, olongo sani ni sakchu shi tsüni kümgha tsüpeni. Jisü jala no inikhuani. Amen.